Lakhain Kora Troxy, Dwarbaguri MEC constituency under Rongmi Rongphar arong arat atum tovar kaheno penajok kisung kachetong nang. Lason si peer themoni datum kaduka wiki government a job mate sakuri dopet pe lapen longdun pet pe lasi bari bithong chepang chorong mimu pu mathaponsi Rongmi Rongphar arong arat atum ke government asakuri ave pusitami chemathaponsi parok jangphong lothe mirsa amokha kachuti kipensi non apora hut ke chojor cholang apora hut ke tovar kawe pen kisung kachetong nang hempen lada tovar pi an ke kilometer isira ebeng an dolang lapen ingtong pensi paroga jangphong nang kang hor hor nanglo lasi elong adim cheka delong themuchot selampona sonte auto an ke dam un popusi paroga jangphong mate anaros kiroi tibok muchot po pusi Rongmi Rongphar arong rongasar pen ningjipon lasikar biang no autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC anparta education EM Richard Tokbia phan tuning ripon ke cheka dalong mate bamboo bridge nang selam piponasonti misenji pusi kachuning ri padopon thu tapeng an ba helula ho pen 1 kilometer bagdolang di ke utudam di dat utudam un edi damun e la long pen ajai ni la tela towarta leg book sai la jongsi la bangso adelong asa upati chop sonte utudam unji di yapan ke nong la bai dam ga dan basi benai ke la ya sarkar pe nang rap avima sarkar mane la dagla ye local MEC ampai rap delang ya mitha se bunai bong ye oto padam no jalma kala na thor pe ni tani tem ko thor nang ora la pening chata kali lo di ningkan ner capture keban ro la puson kang hor lok heti Rongphar rong bandi tangte tar bagdi ma 2 kilometer bagdi jiti pening chot ma ningkan wan kala puson no te lang thang ding thom lo hat nang indeng thom lang ding ke hat nai hedi ini sarkar pen pini na puson nang rap do ma kan nang rap na pusil samar na school ta hilata re lo kalang ding judak chatai do la so chatai jongsi asa upati che sonte la pan ye utuang unji di hodi News report Karbing Long Live